Nangu nomadala Puras. Yo. Nangu nomadala sizwe. Yo. Sithini? Hayi mfethu masihambe. Hayi bo. Nitheni nahamba ngobona xa kuza yena. Yo hayi yo hayi. Masihambe ta. Incoka Hayi idibana. Puras ngumntu nje nani utheni kanti nahamba kanti xa kuza yena. Yo hayi. Ingxaki indlela ethetha ngayo asiyithandi nencoka idibana. Yo, hayi Puras. Nisuka kude Masingahlala phansi Sithandwa sami Sizimise Uluvuyo, uluvuyo, oh. Uluvuyo lo wasemakwayini kanene. Apho kanene kuzalwa khona izigebengu ezibimoto apho uyise wakhona wathi naye sesejele waphinde wathi segwetya intambo wagqekeza kokolo jele wemka wahamba. Awu! Mabhedla makuthandi. Ndiyabona into yobana simatasa indawo njoko apha ekhapha kwaye sihlamba sobabini. Inoba sakwaneka kanjani ukuba mnye umlantyo phaa wecingo endibona uba konekwa kulo ekhapha. Omnye kaloku uza kweneka ngapha, omnye oneke ngapha. Ndiyakuxelela nguhlamba ilinde, kuthula ihlamba ndiyakuxelela. Bawu! Nisuka kude Masingahlala phansi Sithandwa sami Tyhu. Ndava ngezingqi ndakubona sowulapha uphuma mlambo mni ungowaphi? Siyalahlekelwa mfondini apha. Hayi, molo mdala. Kunjani ngempilo? Hayi, awubeke ingce empilweni. Ndithe kuwe siyalahlekelwa. Ndinguthembelani mani wangapha engqeleni. Upho ubekwa yini apha? Hayi wena mdala. Ndimtsha kule ndawo ndikhangela. Ke ngoku? Umalume wam okuthiwa nguSompisi uba uFaku. Ndikhangela yena. uFaku. Leyo ndoda yayinomkhaba omkhulu, imfutshane, inempandla, inentsetyana itshitsiza xa uthetha. Yiyo le uthetha ngamfo? Yho, utsho yena kanye mdala. Yho, ndaze ndamfumana. Ndingamfumana phi? Uhlala ndawona apha mdala? Ngoba ndiyafika kweendawo, ndisazi iindawo zalapha. Ndiyamthola kweliphi icala? Ndike ndathi kuwe siyalahlekelwa apha ngomso kusetyaleni. Andimazi lo mntu, phuma uhamba apha. Hayi bo mdala. Ndithe kuwe. Yini ngoba esenethemba loba ingathemba? Hayi andimazi. Ba. Ah, ndayithini? Mazi kuthwale. Uba bekusendlini mfo wam ke ndisithi izithende phi entla inzwana emnyango. Asimazi lo mntu wakho thina. Nisuka kude Masingahlala phansi Sithandwa sami Sizimisele kusebenza kanzima Sizame Ngumntu owamthatha phi nalo ungabulisiyo? Hayi kaloku Masitana, ndandikubalisele ndathi xa ngabani ufaka umntu obesisiqatshi suthatha nje noba ngubani untekunayo nina Masitandi uba ngabana kuthethwa ngeqhotsho elingenamthunza kwewu. Hayi David, waphuma nenye impahla engaka sihlamba impahla apha nomastandi engaka ilayini inye uzokwenza njani sakwenteka kanjani? That's why I'm a mathematician. Mathematician? Yeah, I know what I'm going to do. I've got a plan. Just wait and see. Uzobona uba ndizokwenza njani. Hey, we shall see then. Okay, wait. Nisuka kude Masingahlala phansi Sithandwa sami Sizimisele kusebenza kanzima. Wathatha impahla ezimdaka wasifaka elayinini thina uthi sakoneka phi? Cela singagizelani. What has to happen here is that first come, first serve line. Mastan, thetha nala mfo bendike ndakuxela uba ngumntu omthatha phi lo. Asizingoneka apha first come first serve ntoni lo. Andinangeni Kaloku nina nisebhizi phayana, mna Ayizukwenzeka loo nto loo nto leyo. Kungenjalo khwela ibhasi oyithandayo mhlekazi. Ayizukwenzeka loo nto leyo okanye ukhwele ekhubeni lukusiphi kanti ifana ndithini? Kutheni ngathi? Yeni ke leyo ke. No man. Mna ndiza kuyimela ngoqhuba phantsi masibani sayihoya mna. The time usagqibezela le nto mna. Ndithe kuwe ayizukwenzeka loo nto leyo konekwa impahla emanzi ehlanjiweyo kuyibonile loo nto leyo. Jika naloo vobe wakho. Khona loo nto apha. Ndinibizile banyana bam ngesehlo besehle izolo pha kwam malunga ngokube sisenza iwashing. Khange indiphathe kakuhle laa nto ibisenzeka phaya, khange ndilale kakuhle. Ngoku ndinibizele into yokuba ndifuna uke ndithethe nani. Ngoku ndifuna ukuqonda ukuba baphi na abafazi benu kwesi simo. Mandiqale ngawe David, uphi na owakho umfazi? It's just like water and oil, azidibani. Mna ndeva kusithiwa Christmas comes once a year, so in order to save ndiba naye kayi-one ngonyaka. If kwenzekile ke kwaba ilucky, ndike ndibe naye ngepasika if ayiyo Christmas, so that ndiseve, because noko le nto yabafazi iyakhawuleza ukugquba ipokothi. Hayi suka, thula, ayikho le nto uyithethayo. Unantoni? Awunamoto, awunantsa, awunamfazi, awunakwanto, nokutya okondliwa ndim. Ndiyakufanisa ubuda nto. Unantoni? Useyiva ntoni? Suka, ayikho le nto uyithethayo. Kudala ke ndiyithetha le nto yakho, into yobana wena ngomnye umhlobo nje. Kodwa ndicela kakubi, this is what is called gross ignorance. Uthetha ngathi maybe une-degree yabafazi. Uphi wakho? Usibona mna uba andinakwanto, andinakwanto, kanti andazi uba bendiyazi uba ndibizelwa le nto, into yoba ndizogezelwa nguwe apha. Usaphinda le nto obuyenze izolo, andikwazi uyimela ke le nto. Hayi mani ke ngoku niqalile, niqale le nto yenu yayizolo. Asiqalanga, nangu umntu oqalileyo. Ndingene ndithethe, ndingene ndithethe. Iyawaqala ntoni? Ndingene ndithethe, bekubuzwa Uthetha ntoni? Bekubuzwa mna. Uthetha ububhanxa bethu apho, uyaseyiva, useyiva wathini? Wahleli uthetha yonke into uzithethela, kodwa akho nto ibonakalayo. Uthi useyiva, uthi ube nantoni? Ujonge imali Awuphendula engamalini? umbuzo, uthi ube nantoni? Ujonge imali Uthi ube engamalini? nantoni? Ndizawujonga imali engamalini xa bekujonge ntoni? Ndijonge kakuhle. Unantoni? Uthethelwa yintoni? Look at me, look at me. Hayi, yabona Uthule, simamele umastandi. Hayi, ungaphenduli wena xa ndisathetha. Ngumntu waphi lo mastandi? Oko nithetha into enye, andikade ndimbone wakho umfazi uthetha gqithi. Ya, uyabona ke, uze kakuhle ke, phendula ke, uphi wakho umfazi? Mna ndinezizathu, wena. Hey mastandi, hayi, mna umfazi sukela sake saxabana, sohlukana. Intombi endinayo ifanize umntwana ixesha elininzi, kungoku bungekho, sithi kukhona umngcwabo ngapha kwadadewenu. Yho, andizange ndayibona. Iyaxoka le ndoda, zange. Wena ungumhamba, uyazi le nto ndiyithethayo, bendithe kuwe thula. James noDavid, ndininika le veki, ndifuna ukhe ndibone abafazi benu, kukho into endifuna ukuyithetha nabo. Ayinzimanga le. I don't think there is anything complicated kum, but I'll do that under one condition: if only irenti izokwehla. If only irenti izokwehla, izophela le veki sekho. Hayi suka. Jonga le. Buzawutyubhuza utsho kanti wathini? Wahleli ucinga yonke into imali, kuthi umfazi xoki ndini. Nje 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 ndisuka kude, masingaqala phantsi, sithandwa sami, sizimisele ukusebenza. Yazi, wait a bit, ndibona ngathi masingahambi before I tell you something. The time your mother gave birth to you, did she know that she gave birth to a thief? Hayibo, hayibo, ingathi uyandithuka njengoku. Uthetha ukuthini xa esithi umama wam wazala isele? Little angel, don't be angry. Xa ndisithi umama wakho wazala isela, when I said you are a thief, I'm telling the truth. Ndithetha inyani as it is. Nyani, nyani, nyani. You know what, why I call you a thief? You stole something very, very important. Yes, my heart. We. From the onset ndayazi uba my heart is stolen now, and a thief like you is worse because you don't bring back into obuyithathile. It seems permanently my heart is right there with you. Iworry yam ke, ingathi uyanditshama nje kule charming yakho. I wonder loo umazi uba wathetha kum nabani, because banintsi abantu abanjengawe. Quite interesting. Baninzi abantu abanjengam, but there is one who is me. Asifani. I've never said these words. It is for the first time and obviously for the last. You know what? Let's go. I'll show you what I have. Nje lisuka kude phantsi ngaqala phantsi. Nje lisuka kude phantsi ngaqala phantsi. Sithandwa sami, sizimisele ukusebenza kanzima, sizame nolwazi, sizophumelela noJehova, sizophumelela. Yho. Hey. Molo ntombazana. Molweni tata. Kunjani? Ndiyaphila tata, khona kunjani? Ndikhona namakhona. Uyilaa ntombi kanene kaHlolondwane? Ewe tata, ndiyi. Tyhuni. Owu, hayi ndiyakuxelela. Kudala ndiquqa inene ungathi ufunga uthi ndilizulu laseMthatha lona libetha libuyelele. Ndiphica ndiphicotha ndikhangela wena. Undikhangela malunga nantoni ke tata? Tyhuni, khona ukuthi ungabuzanga mntanam. Hayi kaloku, wena ungowam. Ukuba uyihlo wayibhuda ukuxela loo nto leyo, akukho sidudu eso esenzelwe mna uba mandisisele. Yindebe yakho noyihlo leyo. Ndizokhangela okungokwam, okunguwe. Uyandiva ndithini? Uchaza ukuthini xa usithi ndingowam? Mamela ke mntanam, mna noyihlo saba nesivumelwano. Wayesisitshumane kakhulu uyihlo, ndaze ndamzamela intombi. Loo ntombi leyo sanesivumelwano noyihlo uHlolondwane okokubana uyawuthi ke xa ngaba nte wazala umntana oyintombazana wokuqala, abuye lo mntana abe ngowam. Nguwe ke lo mntana. Le nto ke ngoku ndithi ngowam, ema uyenze wena, vuma mna, ngoba eli ayililo elibolayo. Mna ndingenaphi kwizigqibo zenu zakudala? Ungunobangela wezigqibo, ngoba ngulo sasibheshe ngaye. Kunyanzelekile noba esi sigqibo sihlale nangona utata engasekho? Kunyanzelekile, ngokuba kaloku esona sigqibo nguwe. Kunjalo nje noba uyihlo angangabikho, wena ukhona. Oyena mntu ndimfunayo nguwe, ayingoyihlo. Andikhange ndibe nasigqibo noyihlo sokwento yokubana uyawuthi usweleka kakhe sibe kanti siphelile. Ukhona nje, usaphila. Kona umdala kangaka awunamntu? Okay, xa ndingafuni uzawuthini kanti? Hayi, uba nomntu oku ndinaye. Kunjalo nje ndinaye nje, ndenza ndlela ilula, ngoba kaloku xa usenza into ulungiselela ingomso. Ndathatha uthando lwakho mntakaHlolondwane ndalibeka ecaleni ukwenzela uba uzuthi wena xa ufika ndikuthi lona lolo ndikufunela lona ke mntanam, ungandixeleli nobe nani lundixelela yena. Kunjalo nje uba bendinguwe noxa ubuyazi aliboli ityala. Kunjalo nje ityala lityala, akukho nto inawutshintsha loo nto. Kunjengesithembiso, wena ungowam qwaba jwi, bendizokunika loo nto. Cingisisa ke mntanam, uzolise ingqondo, uchule ukunyathela wandula ukwenza, kodwa uziyazi bekugqibeleni wena uthi le nkaqo. Oh, lixhego litheni na eli? Oh, ndaze ndakuva zwendini. Nkosi yam. Umama wathi ukukhula kukubona, andiyazi ke le. Molweni sisi. Ewe ntombam. Injani impilo? Ndiyaphila ntombi, Yesu nam, kunjani kuwe? Ndikhangela uJames, ngabe uhlala apha sisi? Ewe ntombam, uhlala apha. Hayi nguwe le ntombazana ibilindwe nguJames imini yonke ude wancama. Ngumi lowo. Khawuthi ndike ndikuchubele uba kwenzekeni, ndike ndikubaliselele ilifa. Njengoba ndisuka le ntabankulu, sithe xa sifike ePhuthi kwakhwela elinye ikhehlekazi. Athi xa ufika kuQumbuzo ndixelele mntram. Udrayiva ke watsho wathi uzokwenza njalo. Yahamba ke iteksi, yahamba ke. Sithe xa sizawungena eMthatha, athi ke lo makhulu, ye mntram, ungandilibali, ndithe uzondikhumbuze xa sifika kuQumbu. Yho, senizofika eMthatha nihambe kangaka? Ndikuxelela ukungakuqhathi. Kwanyanzeleka ukuba masijike siphinde emva. Savumelana ke ngoba ixhegwazana eli besilivile xa lisithi lize likhunjuzwe kuQumbu, likhonjiswe kuQumbu. Hayi ke kwaphinde emva. Sithe xa sifika kuQumbu athi udilayiva. Egogo naku ke kuQumbu. Athi undincedile ke mntanam. Intombi yam ibithe xa ndifika kuQumbu ndize ndisele iipilisi zam. Atsho ke vula ke ibhekhe yakhe ekhupha ipilisi welaqa. Athi ke hayi sesingahamba ke ngoba indlela yam iyemthatha. Yini nifanele nihambe kangaka nihambele unodwangu nijikele ipilisi qha. Uthe kanene yeyiphi indlu kaJames? Cela undikhombise indlu yakhe. Ndike ndibeke ezi bhegi ndizawubuye ndikuchubele futhi. Manintsi wena la mabali. Eh, yilena yesibini ntombam. Uphinde ukubuye kuze kusela ananga amarhewu. Yho, mna namarhewu soze. Kwathi umastande walapha uyathakatha soze ndiliphathe irhewu lalapha ekhapha. Mandibeke le bhegi ziseninzi, ziseninzi wena iindaba. Ndabe ndikubalisele uhlale kanjalo ungahambi. Nje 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 nje. My love, as much as I love you, there is something that has been bothering me. Awuzange wathetha anything about your past. The only thing I know about you is that you love me. Sithanda sami, uthanda mna okanye uthanda ipast yam? Akho sidingo soba ndixelele yonke into esendidlule kuzo. Sirayithi thina sobayi-two. Sometimes talking, it helps to heal. People like you, abangathethiyo ngepast yabo, usually those are some of the people who are suffering indaba ye-stroke nezinye izifo ezifana ne-pressure. Ukungathethi shows that there is something very serious about it. You need to disclose. Babe, ndiyacela, ndiyacela, sithanda sami. Andifuni nento endihlanganisa nepast yam ephinde indithethise kangaka. Yonke into endidlule kuzo inzima. Andifuni uphinde ndisithethe ngayo. Please, babe, ndicela sidlule kuyo yonke into. Because you said so, I can't go ngapha kwakho. But I believe one day you shall be able to disclose. Because they say talking is a remedy or a panacea to the illness of the heart. Xa ndijonga ipast yam, babe, ndandingazi uba ndizawudibana nomntu onjengawe. Umntu ozondithanda, umntu ozondihlonipha, umntu ozondi-understanda, umntu endizofila kuye ndi-comfortable. Ingase uThixo kandigcinela wena, sithando sam. I believe uzohlala kunje. Listen, I promise to love and cherish you and never to hate you. Mntakamama, andizuba sakukhapha ndikuse kude nokuba ubonile uba ndiseneembiza endiziphekayo apha endlini. Eyona nto bendifuna ukubuza yona yinto yoba uzawuzenza izidalwa kude kube nini? Hayi bo Nomdi, ndixelela nto nawo. Khawutsho ke ngoku le nto uyithethayo isuka phi? Kaloku mntana kamama, ayikho into efihlakalayo ide ingaveli apha emhlabeni. Sonke singabantu, abantu bayazibona izinto. Eyi, mntasekhaya, kona kona nawe uyayazi loo nto uba kweli xesha siphila ngalo siphila ngebhizinisi, ngoba ngokohlobo ndenza ngalo xa notshintsha ndibe nomali anowufumana umnotho mali kwaye ndingalala ndingatyanga, nto leyo ke uyaziyo nawe libala uba akho mntu usebenza ekhaya. So sizenza nje ezinto sizenza kuba sitheni, sifuna imali, ayikho enye into mntasekhaya. Umntana semanqabeni, mna okwam ibikukulumkisa kuyo yonke le nto uyenzayo. Hamba kakuhle mntana kamama. Okay mntasekhaya. Nje nje nje. Nje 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 nje. Lisuka kude. Masingaqala phansi. Sithandwa sami. Sizimisele ukusebenza kanzima. Sizame nolwazi. Sizo. Kodwa ndiyaqala ukubona umntu onjengawe apha emhlabeni ke ngoku, and ndiyaqala ukuthanda kangaka mna. Hayi, yabona le wena ufike kahle kakubi ngexesha lokugqibela. Ufike kanye kanye ngeli xesha iinkuni seyizozogqibela ndingathi ezikhwazela oluthando. Jonga back there okanye emva phaa, sithanda sam. Yabona xa sendicinga ngendlela endiwaste ngalo ngothando lwam, ubukade uphi akasuba ufike kuqala because of ngeke ndinike wena wonke, cause nam ndiziva ndinethezekile, ndiziva ndisekhaya. Badle ngathi ukubeva ke xa becula ke, badla ngothetha bathi iinyawo zam zifike zema Jerusalema kuwe, kuba wena ukholelekile entliziyweni yam. Uyazibona mos umanzandonga, eh? Kona ndaginya nelahle for wena. Intom ndiyazifela, ndifuna uxoka inene uba ngaba sisona uThixo, ndicela ndigwebe ke. Hayi, ndiyakuthanda, uyazibona mos ukundive xa sele wena yazi sithando sam, uba ngabana bekusithiwa iyakhutshwa ndikunike, bendinokukhuphela ndikunike, kodwa ke nalapho xa ndinaze ndikunike lonke olu thando lwam, kuthiwa ndingakuluza because of ungabhubha. Bathi ke belungu bathi ntoni, overdose ya. Oh, kodwa sino sam, andifuni uxoka yazi kameke ndikuxelele into azange ndakuxelela ne. Ndimamele. Bakaxeleli nabanye abantu futhi ndiyayibona loo nto leyo and i-confidence yaloo nto ibulahlala. Jonga sona sam, umhle fa and all over the world akekho ofana nawe. Andifuni uxoka sona sam, undishaya dintonge ngala eleft entliziyweni and ungumy number one. I hope I am too. Yeah, ungwesithando sam. Okay ke baba. And akekho njengawe baby. Oh, wena wamchola ngahle namtata omntana. Awukwazi ucomplain, undenzela yonke into, nomntanam akadingi into, yazi. Yeah, ngowam laa mntana, ndiyifuna le nto uthi mtata omntana. Okay, hayi, ngowakho. Nje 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 ndisuka kude phantsi, ngaqala phantsi sithandwa sami, sizimisele ukusebenza kanzima, sizame nolwazi, sizophumelela ngoJehova, sizophumelela ngoSomandla, sizophumelela ngoJehova, sizophumelela ukuthatha umntu kangaka. Ke foma. Yho, ye mntase sana, kukho nento endifuna ukuxela yona, yazi. Khoze nazo mntase. Hayi ke sisi, one and only ndiyifumene. Utsho kanje? Ndiyifumene i-one and only sisi. Yho guys. Yho, mntase andiyazi uxeleleni. In love. Indlela obalisa ngayo, hayi, umtholile unumber Yho, one ndimthalile sisi. Uyabona the day ndandikhala esibhedlele ndisemncinci. Hayi, ndandifuna yena. Hayi. Ndiyazibona, sendifuna yena lowo. Sikhaphe nina noni? Sikhaphe nina apha? Kuthi sisi yho, andazi uba ndingamdescribe njani lo mfana. Ewe. Tall, dark skinned gent. Ndiyaxelela. Hayi, uzile, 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 sister, uzile. Ntombazana, bendingubani mna? Hayi, laa nto. Yho. Ha. Hey, angakhethisi kakhulu ke lo mfana. Hayi. Kuyo yonke loo nto ndiyakubona uba ukhethile mntase. Ndiyakubona uyithathe yonke intliziyo wam. Nothi yena sisi, nothi Mntase, yena be akayiyo loo careful. type. Be careful. Khuleka wethu mntase. Uyibona i-relationship yakho nabani uba yayisithi uyikhangela, ngoku usayibona seyisithi thwaxa. Wehlukile, wehlukile lo. Hayi ke. Sowuphinde olungafani sinezazibhaxa. Mzise usibari simbone, mzise ngaphambili. Ndiyafuna udibane naye, yazi. Yho, makadavele, makadavele, makadavele. Uintroduce kuye. Hayi ke. Uba nizokwazana nje. Yho, hayi sibari, masimbone, masimbone. Hey babe, wanxiba ijakethi. Kuyabanda sithandwa sami. Oh my love. But anyway, imozulu iba nje, especially kulo mbane umane umkampela. Ngeke ndidlale umculo if bekusithiwa ayikho le nto ye-load shedding endiyazi uba izophela nini. Eish, I need to make some tea. Tea, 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 tea. Oh, I don't think there is way here, but what can I do? What can I do? Ah, there is a way. Ukhona umfo lapha, kuthiwa nguMr Sweet Lips. Hayi yena, swekile uhlale naye. Ngumnganam. Iya nje phaa kuyothi wena gcwele nansi uthunywe ndim iswekile uzokunika yena ebethi Simo, I'll be waiting, just do it fast. Eyi, akukho neswekile le apha. Relax, relax, relax. Swekile might not be there, but love is full of it up. Ndisuka kude phantsi ngaqala phantsi sithandwa sami sizimisele ukusebenza kanzima sizame. Sithando sami, kutheni waphatha ibhegi ingathi sowuhamba nje? Ewe mambhele, lixesha lento yobana ngoku ndiphangele, ndenza njalo ke njengoba undibona. Hayi bo mntu wam, ungahamba njani ndilambe kangaka? Uzobuya leyithi pho. Uyabona ke, akuzange uzokwendliwa apha. Ubuzothandana, uthando ndikunikile. Ndiyenza into ebefama ndiyayenza, ndiye emsebenzini mna ngoku. Andiyazi mfethu futhi undixela yona, andondli wena mna. Ungaka ungaka. Ndiyakucela kaloku sithandwa sam, ndicela uhlale phantsi. Oh yini itshezi lam, kho zohlala ndikubalisele iindaba ezimnandi. Kulungile ke Mambhele, ndizawuchopha. Kodwa uzuyazi ndikwamlungu, ungandityeli ixesha lonke. Zithini ezi ndaba zimandi uza nazo maza kuthi? Oh mntu wam, heyi ingathi sinethamsanqa. Ndikhulelwe. Hayi bo baby, ndikhulelwe. Ukhulelwe? Ewe baby, ndikhulelwe. Ke ngoku jonga, awuzuthi usawutywa indlala ukhulelwe. Ndithe kuwe ndikwamlungu pha imafuthi. Ndikhumbula kakuhle mhla wawundixelela into yokokubana umamakho wenda nesizana nomntana wayezanaye kowabo obizwa ngoba sizana nina, waphinda iphelo lakowenu igqibelo ayilo lapha kowenu, zonke ezo nto aliziva ngawo. Undixelela into yobana ngoko ufuna undecepela izeko emzekweni, ufuza unyoka uqobo. Bamba apho mntanam, ndihamba mna. Yima, yima, yima. Ho, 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 ho. Ngoku uzondenza loo mntu, uzondenza loo hlobo. Ufuna ukuthi mna andidlulwa bhlukhwe apha, uzondenza loo mntu. Andiyazi mkhuphu ubuyathanda, ndiyahamba mna. Ndincede Ndiye emsebenzini. Ndincede. Mkhuphu ubuyathanda. Jonga ke, masihambise ekliniki. Siyokhangela. Sokwenza i-DNA. Unayo imali yayo? Andinayo. Mna ndisaxakwe yimali yokondla wena, undixela ubuza nomnye umthwalo. Ngoku wongeza owesithathu ombiza ngoba i-DNA. Zintoni khona ezo? Jonga ke mna ke, andingombulali and soze ndiyenze loo nto yobulala umntu. Buka uphuma ngala umnyango, uzuyazi uba ndizoxoxa wonke amasaka nam apha. Ndiyakushiya ndiyahamba. Ubugqwirha kokubulala kuphela kulungile, ze ndifike ungekho. Uthathe isithixo sam usinike umasitandi. Hamba. Hello baby. Hi David. Bendikufonela ukuxelela ukuba andizuba sakwazi uphumelela namhlanje. Kuya kuba nzima kum. Yintoni kahle kahle enzima? Ndizama ukuthi awunamoto, ngoku sophuma njani? Hey, hey, ima, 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 just hold on. Wena unayo imoto? No, andinayo. Ndiyazi. But wena uyindoda, bekusuppose uba unayo iplani yoba ube nemoto. I see. So all these ladies abanemoto ngamadoda. Is that what you're trying to tell me? No, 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 no. That's not the point. Point my foot. So as brothers zakho ezi-5 onazo zinemoto? Tell me. Abanazo, but. But what? Huh? Jonga ke. Zama i-20 rand ukhwele uzapha. Ayikho le nto uyithethayo. Sevan? Sorry, sithando sami. Ndiyeza. Ufuna ntoni apha? Ndikubone at a distance. Then just from the walk ndayazi uba nguwe lo. Because ndiyakwazi. So ndothukile nam uba how come? Uzoyeka nini ukundilandela? Kuba wandishiya. Uzondincama nini kanti? I told you way back. Andohlukani nawe. The earlier you accept it, the better. Ingasohlukane nam. Kona ubu-ex abuphelelwa na? Ndamfumana umntu ondithandayo ongazudlala ngam. Jonga apha ke sisi. Njengoba benditshilo uba I don't give up. Loo nkwenkwe leyo or whosoever you call him, makayazi ukuthi he's with somebody's property. Andiyiyo imaterial enovele incame nje esithubeni. You are going to be mine. Sibuyelane kolaa thando lwethu lwakudala, senze ezaa zinto sasizenza. Just imagine, awusayicingi na laa nto? Ikhona enye imini endiyicingayo ke thana. Uphi? Ubani? What are you talking about? Makancinci ndiyeza. Eish. Ukhangelani, what is happening? Awuba nofika ngexesha, kwenzeka ntoni? Hey, wandibuza uba ndikhangelani, caba uyabona uba sendizobhaqa ngoku. Uthetha ntoni? Who? Laa ntombazana ubuhamba nayo. David Tshitela. This is so confusing. I don't even know uthetha ntoni. Cheating? Mna ne-cheating, yet faithfulness is my name. Uthini kahle kahle? David, uyandiphambanisa mani. Ndikubuza okokugqibela. Uyanditshithela na? Just to go straight to the point. Isuka phi le nto? Ngoba mna ne-cheating asihlangani, asidibani nakancinci. What's going on? Ndikubonile izolo uhamba nentombazana. Ibingubani lo? It's about intombazana. I-cousin yam lena. Ha-a, ayiyo cousin yakho leya. Ndiyayazi cousin yakho. Laa ntombazana ichebe inqayi futhi idakhi kanti cousin yakho imhlophe. I-cousin yam, ndiyayiphinda le nto. Ubucinga uthi ngubani? Yintombi yakho fondini. So ungena nje kanje. It's all about ukhangela intombazana, ubucinga uthi uzofika la? Yho, uvela aphole ke uDavid. Ngubani lowo? Women. Ndithi cousin yam. I come from a very very big family. I-cousin yam le. Ndibazi bonke kowena, unondiqhatha. Ayo cousin yakho leyana. Oh, Ndiyabazi abazali into. bakho, not lowa. So, what do you want me to do to prove to you uba Saphi ifowuni yakho? Phone? Ewe, ndifuna ungena kuWhatsApp ndizibonele nakuFacebook. Andithi wena uthi andijoleli. Ndicela usaphi ifowuni yakho. Okay, because ndiyakuthanda. Your wish is my command. Ndizokwenzela le nto uyifunayo. Mandiku-unlock-e. All right. Kweminye imizi, ndakhe ndeva kwenye indoda yayisithi ze uthi xa sewukhala ungalindeli uba ndizokuthuthuzela. But ke in this case andinanto endinoyihayida. Faithfulness is my other name. So, uhambe njani? Andikubonanga le nto bendifuna ukuyibona, okanye udelithile. Deleting. All right. One thing I forget to tell you, and I'll tell you this for free. I'm a mathematician. As a mathematician, in mathematics kuthiwa kukho into kuthiwa yi-equations. Whereby they say what you do to the left is what you do to the right. So ke ngoku ndikunikile ifoni yam, wayibona le nto ufuna uyibona. Now it's your turn. Umazi wendlela ngumhambi wayo. Mandike ndifumane yakho sibone uba ithini into. Eyam intoni? Ufuna ifoni yam? Sibone kaloku uba le nto ubuyikhangela kum ayikho nakho yakho. Hey, hayi. Balance of the equation. Jonga ke awuzuyiva ke le fowuni, yi-private yam le. Awuzuyiva. But then, if I cannot be able to get your phone, Ukuba kuthiwa nditshate nawe bendiza kunika yazi. Okay, mna ndiyakunika, nditshatile na? Yazi ntoni? Ngcono sihlukane uba ufuna le fowuni. That phone is more private than the private parts. Yeah. So I cannot get it. A-a, ngcono sihlukane xa usithi ufuna ifowuni yam. Already. Ndiyibonile le nto bendifuna You're just ukuyibona. So, asking for kodwa your loo nto phone. Icacile ubuze unento oyifunayo. But ke, your wish is my command njengoba benditshilo. Xa ungandinikanga ifowuni yakho, that's the end of the road. Beke batsho abanye abaculayo. Akukho ngxaki. Life. Yazi wena ke mna uvele undikhumbuza izinto zakudala kuba usazi uba zizondenza weak. Ndithatha amanzi am ndihambe yho. Question can be delayed but never denied. So it was just a matter of time. Jonga ngoku, finally I find you. Ubuyandithembisa kodwa uzondiphatha kakuhle. Asizuphinde sixabanele into engekhoyo. Nje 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 nisuka kude Masingaqala phansi sithandwa sami sizimisele ukusebenza kanzima. Yho mntase, khange ndikubalisele. Enye into besihleli nabantu abadala, so ndaqonda uba mandiyiyeke le nto jogada xa sisodwa. Hayi kaloku mntase, awukwazi tu ungandibaliseli, thetha ntombi sikaxa. Ndithe ndisendlini yomntu wam, wandithuma iswekile e-next door. Xa ndifika pha, boom, nge-ex yam. Yho! Wathuka naphantsi ukufa. Hayi sukuxoka mntase, ayikho into enjalo. I-ex yakho ucela uJames? Ndithetha ngaye kanye. Hayi sukuxoka. Ke wafana wathini? Ndithuke kaloku ndalahla loo komityi apho ndaya endlini. Ah, ke mntase, yho, hayi imbi into ekwehleleyo mos. And wawumthanda komthanda ke uJames, ufanele ukothuka kangaka. He, kuve kwabuya yonke laa nto ndisombona. Ndiyayiqonda kaloku inguwe noJames nidalelweni sisi. Yho, usayithethe nomntase ngowandilaxaza kangaka. Hayi sisi, uzawuba rayithi, uzawuba rayithi. Iwesi ke uDavid undibona ndiphethe le pesi nje, ndibizwe nguye. Hayi sana, ndithe ndisathi ndiyaqhankqalaza andivumi uya kuye, wave wathi mandithathe i-20 rand ndikhwele ndihambe sana. Ngoku ndisaya kuye mani, khawuhambe uyophekela abantu abadala ukutya, ndiyahamba mna. Okay ke mntase, ungaflophi ke, hamba. Yho! Nje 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 nisuka kude Masingaqala phansi sithandwa sami sizimisele ukusebenza kanzima Sizamela lwazi sizophumelela ngoJehova sizophumelela. Oh yes, the right person at the right time at the right place. Uthando lwakho kuma soze lasuka. Kunjalo nje uyayazi nawe ubuhle bakho bundibuyisele emva ngalo lonke ixesha. Hayibo James. Yazi ubuhle bakho nangoku busandenza ndigevezela amadolo. Nangoku xa ndikujonga ndifika ndonele ngentliziyo yam. Even nawe amehlo akho ayandixelela ubusandithanda. Kunjalo nje the glow that is my eyes in my heart tells me that our love is true. Ndisakuthanda sisi, ndiyayiqonda ndakuphoxa kodwa ndim luza kuwe ngoku. Sakuthanda. Emveni kwexesha elide kangaka, ukuba uthando beyinto omdaka ngesenalihlamba nalichithe namanzi amdaka olwakho. Kunjalo nje sendiqhubekile nobomi mna. Ndiyayiqonda loo nto leyo, ubufana uba uqhubekile nobomi. Kodwa uba utsho leyo ndihlala naye phaa, hayi suka mani, suba nangxaki. Mna nawe siyayazi uba sokwenza kanjani. As long mna nawe sivumelana, ndiyayazi uba uyandithanda. Ewe, ndiyakwazi ubana ukuthanda uba neentliziyo ezimbini ngexesha elinye. Kodwa ngoku ndim ndiza kuwe. Ndisengulowa, isendim uJames, ndisakuthanda. Kunjalo nje usanditshama nangoku. Cela sibuyelane, sithandwa. Kodwa uthando endinalo for wena soze luphele. Ndisakuthanda nangoku, qha ndinomntu. Ndiyayiqonda okokubana unomntu. Into yoba nomntu kwakho ayithethi nto loo nto leyo. Le into ixhomekeke nam, as long mna nawe sithetha sivumelana, sithando sam. Loo nto uncumo lakho lusandishaya ngapha ileft intliziyo. Ndisakuthanda mamo, ndicela ube ngowam. Le enye nenye sizoyilungisa ke thina sobabini, because zange utshintshe, useyilaya ndlela. Uyamazi uJames ke kuwe. Loo nto ke uyandimomothekisa. Okay, sithando sam.